Calonarang madué anak luh asiki mawasta Diah Ratu Maya. Betul lagi, Malu. Jadi, adi maprasisian pisan? Inggih, suksma. Para sisia makejang, mai, mai. Inggih, Guru. Para sisia titiang, nilarung sareng dini. Tiang Calonarang lakar ngadang sayembara antuk ngerah anak muani sané jagi kanggén tiang mantu. Inggih, Guru. Tiang ajak makejang lakar nglaksanayang. Ampura, Guru. Ada apa né? Ampura, Guru. Niki sampun makudang-kudang dina iraga jak makejang nglaksanayang sayembara. Nanging tan wénten anak muani sané rauh mriki, jagi nunas Diah Ratna Mangali kanggén rabi. Apa? Adi misi kéto? Apa ané ngranang sekaa anak muani tiba panak tiang? Ampura, Guru. Wénten wacana sané kapirengang Putri Diah Ratna Mangali. Awacané bisa ngeléak. Tiang sing nrima yén panak tiang dadi bajang tua, dan tiang tansah ngelah keturunan. Yén ané bani orang dong-dong kéto. Ampura, Guru. Tiang tan sida sareng wacana. Udah besang nira né. Nira kan mawalas. Rakyat jirah lakar ngrasayang bubung. Ampura, Guru. Sané mangkin, napi jagi kalaksanayang? Denyang. Nira paling sakti dini. Inggih, Guru. Sisian titiang, Nyi Larung sareng Nyi Lendi. Orahin para sisia lélénan. Antosin kadi peteng teka. Tiang perlu makejang ilmu pangléak tiang ka cening jak makejang. Sing urah jani nu galang. Dadi ka cening emang gaé-gaé aluh dogén. Nyanan peteng, raga bareng-bareng ngaénang rakyat jirah bubung. Marupa serangan wabah penyakit. Inggih, Guru. Patih Madri antuk nglawan Calonarang. Nanging, Tut, Patih Madri sampun kapademang antuk Calonarang. Yéh, suba séda? Ao, ao, Tut. Lan wusan titiang nikaina antuk Empu Baradah. Nah, mai raga majalan. Mai, mai, Tut. Mai. Yén kéné unduké, mesti ngilang sujatiné Calonarang. Karena ia ngelah saktian sané wayah, mesti ngilang awak. Punapi niki? Punapi niki jagi kalaksanayang? Iya, iya, Empu. Berhubung ini ya, karena Calonarang sing mampu. Yén kéné, nah, kéné carané. Empu ka ngurip panak Empu, Empu Bahula, ngelamar Diah Ratnasari. Apang berhubung ini suud, dan tawang apa kesaktian Calonarang. Nggih, laksanayang tiang punika jalan sané becik. Bahula. Inggih, Bapak. Bahula. Jani Bapak ngurip Bahula ngelamar Diah Ratnasari. Apang berhubung di Désa Girang ini, langsung panggilannya saya ajak oleh apa kesaktiannya orang. Inggih, Bapak. Antuk keselamatan désa riki, tiang prasida lakar nglamar Diah. Ampura, Guru. Ada apa, Nén? Wénten sané jagi matemu tekén Guru. Nyén ané madan matemu ya cang? Ya, Calonarang. Ya, kenapa, wong mai? Ada kenapa tarung ya cang? Ya, mriki kan tiang sareng anak tiang, Bahula. Jani nglamar Diah Ratnasari. Lah, tinggal cang ki. Dan yang jadi rauh niki, jadi nglamar putri tiang. Terus begitu, jadi tiang rauh anak. Ratna Manggali, Ratna Manggali, mriki dumun. Nggih, tapi, Bu. Niki wénten Empu Bahula, sané rauh mriki, jagi ngundang cening. Saja, Bu. Inggih, Ida. Tiang jagi rauh mriki, jagi nglamar. Ayo, cening ngrima tresnan raga. Nggih, Bu. Ini begini, tiang kal ngadang acara makrab kambén, megah mewah. Nanging, Nyai, tiang mangkin kayunin mangda guguk ring désa riki kailangan. Nah, malih tiang kayunin mangda makejang krama riki nyingakin lan ngrasayang kabagian tiang sareng putri. Nah, kaya cenik to, yén suba kéto, jani para sisian tiangé lan Empu Baradah, siapang apa-apa né jagi kanggén acara makrab kambén. Inggih, Guru. Jadi, perkara makrab kambén ini, dumugi rakyat nuwun wénten-wénten sami miyaga, mana, mana terus damai. Nggih, yén kéto, Empu jani mapamit. Nyén ané maang lontar cangé? Para sisia, mai. Inggih, punapi, Guru? Nyén ané maang lontar cangé? Ampura, Guru. Kaula sampun tingalin. Asané ia ané maang lontar punika. Néné sing nurut cang, kaula. Ampura, Guru. Tukang bradah sampun majalan mai. Ia nagih nantangin Guru. Para sisia makejang. Kesaktian jani suba di puncak. Jani waktuné raga nyerang Balayuda Kediri dan Empu Baradah. Matiang konyang. Matiang konyang rakyat girah dan main nyerang. Wéh, cai Baradah. Wani cai malontar cangé. Ampura tiang, Jero Narang. Duaning lontar punika dadi kaambung. Pangké bener saking sané lianan teka. Bangsat cai Baradah. Ah, tulung tiang, tulung. Ini arahin panah ke Jero Narang, arahin, jangan. Tiang uning napi-napi di langit. Nah, ini caranya. Tulung tiang panas-panas lawan. Tanya itu, panas-panas dia. Wéh, cai Calonarang. Dija cai mungkal? Tonang gal cainé, kagentak cang maun cainé. Wéh, cai Calonarang. Yén cai sakti, ngudiang cai mungkal di tengah sané tegahan? Énggal pun, yén cai nyak, cai dadi nyegat maun cangé. Apa orang cai tau? Cia! Mangkin rakyat girah sami ngrasayang bagia. Ampun jejeh. Duaning Calonarang sampun séda. Inggih. Inggih, ring krama puniki, titiang jagi makayang pesan moral sané wénten ring krama puniki. Inggih. Yéning iraga madué kesaktian, sepatutnyané tiang puniki anggén ring margi sané becik. Nénten patut iraga anggén kesaktian puniki ring margi sané nénten becik. Inggih, sapunika manten krama sané kesaktian tiang sami, tiang purna Om Santi. Om Santi, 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 Om.